Harlong sura patsua klamanong APHL siahin pen cipa okamai kipadopon. Karbilamet amai dongka cingtu aro atum cepat pipon sikeceng si singkring so hirziramai kipaman pon. Kadang normally pinani kang sama berta long peneli thare monusingti pini keceng sia berta arju ponekta. Keramtang phai koni ni phai ingko resiar ni nijang karbiang long hamren konstituensi ke parlo Harlong sura patsua klam along APHLC racare asong pen kaje paok amai ke dopon. Labangso mass joining ke dopon along nijang karbiang district media cell claim bangpu hum sondera alang le BJP racare asong pen COC APHLC racare asong along chip ogdun pamelo pose alang le methang pen arat athengno cethan pon. Laban alang le BJP along ke claim kedam pon along ningkang sam Sedet ajok si BJP pen ciopon nang kokol pusi paceni. Lason thak si perangan racari asong apan ningke dogde ke ongdung arada tum BJP pen bang trokner kebra pho Kongres pen bang krisi lapen CPIML pen inut lapen kaduk kawe pangrom pen bang troksir kebra troksi abang puatu methang asong pen COC puthot APHL sialong ningkang sam pen cipok don tanglo. Bikram Hanse angtong tikathar atum ahin pen stame non kewang ji ani rongkhang lems kilik kachepate ji along APHLC asong atum penta bangkrip ho atum aphan kilik chepate kachepahai dun ji aphan rat along pen stame hirjumi hang pi pon renti lapen pini angtong tikathar pen kaning ji pon ke venture I school mate lothan bang atum aphan ceklo joner kep jon sirkep anbak dolo kepleng tang bainong kipipe lagi kopia podlo Islamic Karbiang long de katolod pon along ke koror atangka kapangjar pon nasi Karbiang long arat atum si Karbi anglong ke kacarai kom jipusi ningje pon lapen IS retired JI kathar pen kaningje pon ke pini labang so awareness mate cerok dok amai along demokrasi aron lapen demokrasi aron he huita than pon lapen sik schedule ajakong autonomous council ajakong alam ang ton pen lam than pami pen si lapen non tribal voters aphan voter list ing than at nangji ajakong ta Karbiang long mas council along si doloputa rat aphan than pachini pon jeng khapen sesong temu report Karbi Daily News laga sik schedule lapen kaprek allo alam lapen munitum kapamang hua kam claim ola BJP lapen congressman ni tu lasi laga pamang hulong ledet BJP Congress pucho rally hala bongo sena RSS tu manta kapamang hua kam claim o munitum lasila awareness kapachini lap dia pansini tum dak claim sik schedule lapen aron kaprek antalo lapen kenitum dak mass joining program pini dolo troksir kepra troksi dak pini nang join dulu BJP trokner kepra pho lapen Congress lapen ke CPIML tado itum lo pini nang join dulu ke GI ka thak Christian port la long dun nang ni chikroi dun nang ni pusia lang li kan ninge kang tum lage ni tum chini lor alam lo lake la salam ningira munitum han pilulo te sita non ke plang le jike alle ke doji ke ala bihari bongali lapen nepali man ne tum si alle doji lake non itum lason itum kamang hudun pena jok bokajan ta itum adet pu cipun irem lo cipun ni det lo lapen ke keroni ta cipun ni det lo lapen hawar ke hat hawra ghat ta itum non ge eme thanga det pu cipun ni det lo itum karbia det non ge vir det lo non ge ojit Kumar di lapen ke Pawan Kumar Rai lapen anu kaprek bang akei tum sinon ke cirai weret kivir puka amunir tuma bang abedelo pu bangali e bang ke dolo tema amunir ke dolo sita hala bang hong pen ke bang tum ong tu ong de li ke dak si cingbu dundut pukante abidat pukante e la in pun klangun chun chot pukante hala masi kivir pu mati e bang do sita la si pinil hailam tame klar dak cingkilong lo la si dak hamren homostidet pokali kaprek adim si tamen tum kacepa hai ponji panamang ke la kangdang mai ke la ke ing tontelo kilika pornang le lepin samela tum ta joining program kangdang mai dengnang rong lo tum ta pulo tang te isi bela ngam lo pulo tang te ai la e pechal sia song tum han la pui tum che changon phong te jeplang le po bangge ka phire ka thire ke dolo posini li che chardam mo election le podok dog husi chon proji polam kali lo lakhe ni tum ke la ke election donon avenon la ke ningkana kang thim ani wang si tamen tum apor chen pen isikai si hini cerek chot tamen tum ke la kangdang mai ra pen cerok tok mai ke ni tum ke la ke claim bom dam bom po rada ching ne tik bang ke hala hempre ki hang komara farman lo labang charju ping nang la komara farman lo
ilitum non hang bom lo pini pana itum sorkar pen lamton cetok lo kumara farmasi cetok lo di department bang vanpo halaso department long abore ngabar saya asakuri bang ke kumane ki celong lo kupilo ale gente halaso department long kupine kuti kontrak kumane komolje tan pidat kupilo ale gente lage lasi ilitum ali vanlo ilitum ja kongchu vanlo sitame kumara farmano labang charju pining ilitum sitame hempre ke hangke bang BJP non Congress non rapen kapre kasong atum sitame lakke kar bikar bagaso tribal aso phan chot sini tum ke hempre ke hang pupu pikente sitame APHL se song ke pinita pudak lo ni tum ke hang hempre ke bangka lakke kar bikar bagaso tribal aso phan an chot lo lakke kapre phan kali lo laklar dak lo lasi hempre ke hang pota APHL se song ke hang pen kapre racharia song ke hang ke kacheprek thedung dolang ratung la bang pang thek Haikuli ni phai ko Raisiar ni ada por phai nerkep apor malong pen dong kasing tu higher secondary pathua klam along sengkrengso hirjiramai ke paman pon labang so mai long hirjir kir pon along long troksi high school kachar le asomar atum pensi bangso kecengsi sengkrengso hirjiramai along kihir kacepati padopon lapen kacepati along kecengsi trok nerkep lapen sirkep krihini kachar le asomar atum Aphan hirjir kihir kacepati azamek padopon lapen kihir kethek atoma phan nong islami pipajir pon lapen karbiatumta kacarli pen cenglok ajat ason setame paprang dun nangji pumatha pon si KLA dongkachi thu aro atum pen dongkaching thu higher secondary school along labangso hirjir so amai padopon lapen singkrengso hirjir amai long kachopapon alhi amana pengpen dongkaching thu aro rupsing be maipu Burasing Ronghang Kongchun Bang lapen Kalmenong Termas Council Medical Art and Culture EM Surjo Rongphar Sar Khorsing Ingti Chunbang Nihang Longri Amai KLA Sami Hirjir Ing TP Hirbang Pi Sar Kangbora Tokbi Abarin EM Kalmenong Termas Council Sar Rupsing Timung Principal Dongkasing Tu Higher Secondary School Sar Bidya Singh Hanse VP Dongkasing Tu High School Sar Kelantiso ex VDC lapen penangan kete kiding atum cetong don lapen nong kelong don abang pubang pia tomamen lakep kecengsi a group mate group along Mir Kasim Kropi lapen adon thanong job jering tipi lapen kethamanong Serlibon timung pi lapen group B along nong kecepalong don lagi kecengsi nong Rukasan Rongphar lapen adon thanong Jubin Rongphar lapen kethamanong Serlibon deron piatom si cepalong pon Fuluni pen Mirzahan Serepo Hawi Daily News Karbilamena me kinna ramai ki rosi chang lagi sing kunai punang te sir kata me ini kata me tek nanji so phano la sir dak non mi school smart pen so hirjir kunon ba kaprek kita me lamet alam chong aputhak kacing hon dia phan sih itu yang kia tu langkah kosong si lamet lam chong ki pacan poni ma kosong si lamet lam chong choklim kani theki ma lam atau sar purun tum en lam met lam chong thek chot pulu tangte ubi kimi tum jong si chali dundi thek dundi pulu tangte labang ke monon pia phan ibu tum athe phan kana hal duti kasuma phasi ladak dongka cingto hawar la long proxy school do la penan parta higher secondary pen college long mer college do la hai luchali asumar tum han anta pili tum ke chengang ku ke school tin pen ta bang kep busi chupadam lo bang kep kali nona bangke along pen school bang point nang lero amasi pini non anta ke pajut uye la boson nang thek do lo apang target ateng ko tang ten tum ke bang sok ke ba non pini bang harui sirap bang kep anse apai nang lero kar bilam me tame chini bang siga bi ulang sinon na jani pun ubi kimi tu nang ke bar kasu pani tani ke orang ni pun dong kacing tu aro hin tan tane anju se dadak dong kacing tu hawara rat nang cerap nang kedun ten pini la bang kicing si hijira nang bang ini tu pini pa kolong lo sinon nong pagi yang jong lah nong itani ni pun pagi lagi kicing si anong ave tangka maha ke ave buai fi tamini tu kicing si anong suri ki thaman pigi la pena dun kan dunia Nijang Karbianglong District Press Club atum pen Kangbura Kiling Kaningjalam Aputhak Karbianglong Autonomous Council Secretariat Asai Hem along memorandum kipidang
Pininijang Karbenglong District Press Club atum pencelang sekedam tangkang bora kiling inut iem arpu kibom abang pu perangki aphan kalili kalang lang karbok aputak perangki atum ningkang samse ajok hamren Karbenglong Donmas Council Ground Secretariat along Humri Dampen Marwelin Teron P Borbabu Aredeng pini ada por phaikri sirachetem apor malom memorandum pajirdam Nijang Karbenglong District Press Club amaipu Daniel Enghi pen kaning jateng ke Dr. Tulam Ronghang aphan sodak pen kachuningri laki non labang so achiklu amat sodak pen ingsai nangji lapen iem arpu pen pasun wek nangji jongsi pasun se lapen ingsai thek the pulotang te media tumpen ansu se chesong pangtang thoji lapen Nijang Karbenglong District along ke kangbura kiling aphoto tar pen si chesong pangtang pon nangkok poposi ningjepon Mata namme non head jongsi EMR puta kedeng lang lapen jongsi lapuan media phan kalili kalang lang karbok lapen ok cumpran asong pen kapang bardam pelotang te alangli rong arat kiduk kilak atum aphan kupusi kelang thekpo kangbura kiling alangli inut EM lo alangli ki rat aphan kelang cari nangji abang jongsi lapuson kang tangkang sak pelote EM kido out avelo puta Nijang Karbenglong District Press Club amai pu Daniel Inghi pen ningjepon lapen pini komat ne apherang ke jongsi konat ne pen heli amu ke chonang lapen areng ahu ke sonang kok polotang te labang so along ke kangbura kiling se adai chen vek nang jiposi Nijang Karbenglong District Press Club amai phu Daniel Enghi pen ningjepon hamren pen bidana men report Karbideli News Secretary Sir abang wedat border na thu meeting dokomasi damjoi amar niliphan sing parisi punto masih nili resi po saran pini pina bang bom pothai po molale higher authority tuma babi pina lancar lo hang CM aphan chuniri lo lapen isia bang ke puthi bang ke lano nilitum apor ke pia bang ke non hithi la sochik lo yonang bong ka bang ke nilitum apor pilo lapen jongsi mationg achik lo tarik isi hini pen jongsi thang ang thek ave polotang te West Karbenglong angkang pia bang ke teroris IEM aphanta council long chak bom lang pu bangke nilitum postar sitame atok anno gari hum ko an makedo auto hum ko an makedo abangke nilitum postar alang li postar tar thibji IEM kangbura kiling pen phirangke tum aphan hili kaman ke ot pu teroris pulaso ki ir mande ke hang pen ajok la pen so taxi lam kang tang lam kang sak laso kipu pena jok si niltum laso alangli ake chok che ke thedung aputhak si memorandum ngata pin pura lo da KC branch secretariat along niltum piponang koklo ke arlo asong puniltum phanang ke hang dat kipu dat abang ke niltum ningduk lo lapen ma jok ta pherang ke claim atum ke hele oddong penason ke claim nilitum che thek long le lapen alangli pen ki putu local news paper channel punon print media la newspaper do an puzan alangli ke mane lang ingtung te lapen pherang ke claim tum phan ke alang thang mane anning mane ka chiklang damlo pulotang te alangli ke anning siksak pik la son si alangli ke pu pen jok iya mang hoi alangli ke long dun la ke chiklon trok ta pleng pelang chiklon trok pleng pelang jong si fourth pillar la media tumaphan mate reporter journalist tumaphan jong si laan kang check ke hang char bu pen jong si ing check hai la pen pu hai chedan hai pulotang te alangli kiduk ke la kheme jang ria phan alangli ke langji ke thek ji pu bang ke nilitum ning ke the thang natawe kangbura kiling alangli nilitum phan nangi puje aglo ke do munit mante terrorist apuson si nilitum phan nangi pu nili kangbura kiling phan pu intu nangli komani phan jong si puide pu vet noi komani phan join de jong vet noi ta pini ni tum kadok ave pherengke claim bang abang phu abang phia tum phan terrorist pu ki pu dam ke la bang ke li tum nin hongduk lo nangli a ot adur chilang tha la pen nili kangbura kiling ma pu intu nangli a ot adur pen chilang tha la pen nangli a ot adur che matha pon tha ke public city la pen public tum de sini tum ke kai mata mi ve la pen bang na halo pen ni tum ke a party pupe nili tum press tum ke nili pudam tum ke la polo nangli matha pamitu la pen nangli council long kido inut IEM out adur kalilo IEM puletang te
rat aphan kelang thekjia bang kalilona la puson pini ni tumpan press tumpan press ke claim aferenki tumpan nangli inu terrorist bugi pudam ke lake nangli chokche pusi ni tum press club ahin pen langhin press club ahin pen ni tum nang dak lo কিছুমান আমাৰ সাংবাদিকসকলক বেয়া ভাষাৰে বেয়া ব্যৱহাৰ কৰিছিল আৰু তেখেতে কৈছিল যে সাংবাদিকসকল হেনো টেৰৰিষ্ট আৰু ইতিমধ্যে সেই অডিঅ' ক্লিপ ভাইৰেল হৈ গৈছে আৰু সেই অডিঅ' ক্লিপ আমাৰ হাততো পৰিছেহি আৰু আমি সেই অডিঅ' ক্লিপৰ জৰিয়তে আমি তেখেতৰ যি ভাষ্য তেখেতে সাংবাদিকসকলৰ আগত যি ব্যৱহাৰ কৰিছিল সেই কথা জানিব পাৰিছো আৰু তেখেতে কৈছিল বাৰে বাৰে কৈছিল যে সাংবাদিকসকল টেৰৰিষ্ট হয় সাংবাদিকসকল টেৰৰিষ্ট হয় আৰু বিভিন্ন গালি গালাজ তেখেতে দিছিল